że jest cudem, że rządzić będzie ludem, że całą ludzkość zbawi, że nas pobłogosławi. Dziecię powiła Maria i wraz z mężem Józefem, jako wybrani przez Boga witali Syna na świecie. Chwile wielkiej radości poprzedzały trudności, podróż przez gwiazdki w nocy, brak życzliwej pomocy. Odwagi im dodała miłość, nadzieja, wiara, w zimnej stajni ludzkie serca rozgrzał głos dziecięcia. Narodziny Jego niosły powiew szczęścia, miłości, zapalili anieli nową gwiazdę, znak nadziei. Nadziei na zdrowie, nadziei na szczęście, nadziei na lepiej, nadziei na więcej, nadziei na dom, na lepszą przyszłość, na dobroć, życzliwość, szczerość i bliskość. Na macierzyństwo, na wielką miłość, by dobrze wspominać to, co już było i mieć nadzieję, że to, co nadejdzie, lepsze od tego, co było, będzie. Matko, usiądź proszę. Nic mi nie jest, synku. Jesteś ledwo żywa, masz gorączkę i dreszcze, nie pracujesz więcej. Mam gorączkę, bo zimno, na dworze wieje, rozniecisz ogień, to się rozgrzeje. Matko, oboje wiemy, że jesteś chora. Potrzebne ci leki, wizyta doktora. Synku mój kochany, to wina starości. Brakuje energii, brakuje młodości. Prawda jest taka, to już nie te lata. Nie ta twarz, czasu mało. Zaledwie kilka wspomnień zostało. Żal tylko w sercu, że minęły te lata. Nad głową dach dziurawy, wciąż ta sama chata. Życie wciąż skąpane w troskach, tylko jeden wół pozostał. Mój jedyny cenny skarb to ty, wszystkich skarbów wart. Choroba nadzieję mi odebrała, dla mnie już za późno. Przed tobą przyszłość cała. Chata stara, choć jeszcze posłuży, jeszcze stawi czoło niejednej burzy. Ożenisz się, doczekasz się dzieci i będziesz najszczęśliwszy na świecie. Matko, twe słowa przepełniają mnie smutkiem. Będziesz miała wnuka, będziesz miała wnuczkę. Zobaczysz jeszcze, będą bawić się z tobą. Tylko się nie poddawaj, wygrasz tą chorobą. Widzę, że czujesz się coraz gorzej. Zaraz do ognia drewna dołożę. To się rozgrzejesz. Cóż począć? Jak matkę pocieszyć? Widzę, że ona nie chce się leczyć. Ja nawet nie wiem, na co ona jest chora. Potrzebna jest jej wizyta doktora. Lecz ona się nie zgadza. Chyba straciła całą nadzieję, że będzie lepiej, że wyzdrowieje. Ja chciałbym ją wesprzeć, lecz nie wiem jak. Czuję się bezradny i sił mi brak. Chyba obojga potrzebujemy nadziei, że jeszcze znajdziemy sobie siłę, aby los odmienić. Smutek obrócić w radość, a chorobę w zdrowie. Tego życzymy matce i sobie. Jesteśmy słońcem i nadziei. Uskrzydlone dzieci w bieli? Jesteśmy słońcem i nadziei. Niesiemy ważne wiadomości dla całej ludzkości. Narodziło się Dziecię Boże, które
które was wszystkich bawi i pobłogosławi. Będzie to spowiednikiem, cierpliwym spowiednikiem. Przyszło na świat po to, by w ludzkie serca wlać miłość i dużo szczęścia. Idźcie go powitać. O drogę nie trzeba pytać. Wskaże wam ją gwiazda. Teoton, duża i jasna. Słyszysz, matko? Cóż za wieści? Jak się do ludzi? Synku, czuję w sercu, znów nadzieja się budzi. Ruszajmy, nie zwlekajmy. Drogę w drogę, nie ma na co czekać.
Ruszajmy jak najprędzej, nie ma co czekać. Czuję, jak ciepło ogarnia mą duszę.
powitań komuszę. Kobiety, ruszajcie w drogę, zabierzcie swoje dzieci. Towarzyszyć wam wprawdzie nie mogę, lecz idźcie w stronę, gdzie gwiazda świeci. Jak z dziećmi w noc cię ma ruszać? Nie ma się kruszona, przecież idziesz ze mną. Masz rację, spełnisz koniec świata iść mogę. Bierzmy dzieci i ruszajmy w drogę. Gdzie go mamy szukać? Do których drzwi musimy zapukać? Jezus, bo tak mamy.
brzowie. Trochę tę gwiazdę pokażę.